Assalamu alaikum tuğanlar. Bugün 22 yanvar. Көптөн бери күтүп жүргөн Кытайдагы турган, пробкада турган контейнерлер келди. Буюрса азыр ачабыз. Бисмиллахиррахманиррахим деп ачтык. Жерин качып алган бир куамыз жерден. Кана печатка менен жардам берип койгулачы. Andı ile kesip alış gerek mi değil mi? Kesip gerek mi? Al kesip et bunu. Bayağı traktör. Geldi. Bak. Bunlardı. Almatırmanlarını alıyoruz. Уже al жүктөбөш керек. Азыр biraz четинде жүктөгөн опаловкаларды түшүрдүк. Дагы азыр каралар biraz бошоса келет. Опаловкаларды түшүрүп койдук, сразу машинага жүктөдүк. Бу жерде келген мотор бар болчу. Анан мына портерлердин, бонголордун борттору чечилген. Анча-мынча велосипед, беговая дорожка түшүрдүк. Азыр кара келсе, тан улантабыз буюрса. Буюрса тракторду түшүрүп баштадык уже. Стиги байланган жерлерин чечип атышат азыр артында. Arka döngölükleri çekilgen hazır. Yeter diyorsa. Keren. Артында патрубкаларын
Traktör buyursa düştü. Biraz qiyinchiliklar bo'ladi. Biz altınдағы жер айдаған фрезерін жүрөбүз. О, артқа елесіп қалды. Ол трактордың фрезері жер айдап, жерді майдалап. Kara biraz saplan olup ketdi. Gün ayağı soğuk. Aziz'de söyleyip aytam biroqchi qabul etpeysiz. İçinde zakaz içinden gelgen motor var ile. Şimdi çıkıyoruz. Traktörün kovşası daha düştü. İşte topalong bulup kettik işte. Topalong bulup kettik. Atayı tatmadım anlıca. Buyursa Apavkan'ın altını çürs aldık ile. Ол жерде biraz kaldı az bunu çürsek ucadan. Labodan çürp başlayız kayra buyursa. Labonu ham çıkarıp beredi. Qatarдағы eme labo buyursa. Bunun altı emesi traktör deyip altı labovoy sınıp kettir. Qatarдағы labo düşüdат buyursa. Labo düştü. İçindekiler büt seçilgen bamperleri, kalpak, faraları, balondorunu hem buyursa taqabız. Дағы bir porter avtomat. Kızılka'дағы bir tuğanlarız alған. Balondorun qadasa buyursa. Boldu az balondorun qadayız buyursa. Автоматтың портердің балондорын салдық. Бұлар жүктелгенде бампер фаралары бары чечилип жүктелет, ошон үчүн азыр ушулап алды. Мындан мурунку түшүрүлгөн мына портерге азыр эмелердин майда чүйдөлөрдүн кадашып чогултуп атышат. Буюрса эми эки бонго калды, азыр ошолорду түшүрөбүз. Daha Katar'дағы portes düşüp атат. Кар уруп атат бир роса. Biz çürüp aldık, az balondan kadayız mı var? Artkı balondan kadaştı az ballar. Az kara kötөp tutat az. Алдындағы балондорун катырса, буну алабыз бuyursa. Balondorunu qadadık. Buyursa akkumulyatorunu qo'shib eме qildi, sırası жүрдü машина. Haydi otat. Buyursa porterlerden birinci porter düştü. Aldığı balondor biraz jeri çıkıp kettir. Bunun akkumulyatorı dağın eşte sol olup tur gelgen boyunca. Sırası жүрдü машина buyursa.
Keyingisini aytабыз. Ак Bongo 1 tonna 200 түшүрүп атабыз буюрса. Азыр көтөрүп, biraz көтөрүп. Балдар аркасы чечилген болчу. Аркасын чыгардык. Буюрса азыр өзүнүн жиктерин кесип азыр алып чыгабыз. Bongo'dan bolonlarını kadadık. Soğukta kollar tam kaldı. Az aldığımız kolunu kadayız. Bunları çoğaltağız. Prikuzletemiz. Buyursa akırkı bongo kaldı. O altıda iki porter buje çoğaltılsak. Traktörü çoğaltıp buje жүргүзүп çıkarıp koştu bir yaka. Beyler aydap жүрөт. Aldığında kopşasını karmagan. Bizden lab oturat. Lab mutlaka vakt edilir. Aldıda Apalovkalar уже машинаға жүктеп даяр кылып койдук. Буюрса мынау акыркы бонгода түштү. Мынау лабо ошко кеткен үчүн моторлорду мен сразу эле бонгого үстүнө жүктеп койдук баарына. Apalovka тиякта машинада жүктөлдү. Бул трактор чогултуп, уже жүргүзүп, бардык шаймандарын улап кетет, азыр алып кетет. Так, мыналдагы High Plus комплектация портерди уже чогултуп бүт даярдап коюшту. Буюрса бул портер уже даяр. Bunun жанында автомат коробка портер жөнөкөй комплектацияда. Буну азыр бортторуну, бамперин уже кадап коюшту, фараларын кадаса, бортторуну кадаса, бул портер да бүтөт буюрса. Мынау дагы берке ак Bongo 1 tonna 200. Bunu çoğaltış элек али. Эми çoğaltabыз берсе. Машиналар баары түшкөндө эле сразу от алды. Азыр жүрүп турат. Ал булардын баарын буюрса аз кадайбыз. Ошол буюрса тургандар келип аткан, күтүп аткан контейнерлер дагы уже эртең бүрсүгүндөн дагы бекчөөгө келет. Буюрса өтө көптөн бери 3-4 айлап жаткан контейнерлер дагы баары келип бүтүп атат. Ошол үмүт үзбөйбүз буюрса.